Wat elo dat globaalt Resultat fir den LCGB ugeet, wäerte mer eng Rei vu Saache weisen. Der kritt och um Enn vun der Reunioun eng Pressemapp. Den LCGB huet sech an der Lëtzebuerger Gewerkschaftslandschaft frësch positionéiert an ass an den Delegatiounswalen 2013 méi staark ginn. Déi Donnéeën, déi mir haut nennen, baséiere sech op déi Entreprisen, wou den LCGB an de Sozialwalen 2013 ugetrueden ass. Mir zéien also haut e Bilan vun deene Betriber, wou mir mat enger Kandidatelëscht present waren. Mir hunn, an dat op den 19 November 2013, 18 Auer, 947 Mandater krut, vun effektiv Mandater krut vun 1.880 méiglechen, dat sinn also ronn 48 Prozent. Dëst a 437 Betriber, wou den LCGB ugetrueden ass. Dobäi kommen nach 875 Suppléantsmandater. An 41 Prozent vun alle Betriber, wou den LCGB ugetrueden ass, stelle mir d'Majoritéit an der Personaldelegatioun. Wann ee lo sektoriell eng Analys mécht, mer fänken da mam Grupp 1 un, d'Siderurgie, da stellt een an der Siderurgie fest, datt de Stëmmenundeel vum LCGB vun 32,75 Prozent 2008 op elo 39,8 Prozent 2008 eropgaangen ass, also e Plus vu 7 Prozent. Besonnesch ervirsträiche kënne mir hei d'Resultater vun der Arcelor-Mittal Déifferdeng mat engem Plus vu 14,6 Prozent vun de Stëmmen an Arcelor-Mittal Belval mat engem Plus vu 7,7 Prozent vun de Stëmmen, 7,17 Prozent vun de Stëmmen, pardon. Mir hunn elo ronn 40 Prozent vun den Effektivmandater an der Siderurgie an dat war 2008 en Drëttel. Den LCGB war nach ni esou staark wéi haut an der Siderurgie vertrueden. Am Beräich Industrie, autre Industrie, wéi dat genannt gëtt, ass den LCGB an 49 Betriber ugetrueden an huet do 144 effektiv Mandater vun 264 méigleche kritt. Remarkabel Resultater. Bei der Goodyear ass den LCGB déi stäerkst Gewerkschaft mat 9 vu 20 Mandater. Bei der Dupont de Nemours an der Dupont de Nemours Teijin hu mir eis Majoritéit esouguer nach ausgebaut. Bei der Husky ass den LCGB déi éischt Kéier an d'Delegatioun an der Delegatioun vertruede mat 6 vun 12 Mandater, also 50 Prozent vun de Mandater. Bei der Rotarex hu mir eis Majoritéit ausgebaut. Bei Lamesch hu mir eng staark Majoritéit gehalen. Arcelor-Mittal Biissen hu mir och d'Majoritéit op héijem Niveau gehalen. Eurofoil ass den LCGB an d'Delegatioun erakomm. Mir waren an dësem Betrib net méi vertrueden. Kronospan hu mir eis staark verbessert a si vun 9 Prozent vun de Mandater op 50 Prozent vun de Mandater komm. Körver si mir déi éischte Kéier an der Delegatioun vertrueden an hu 50 Prozent vun der Mandater kritt. Bei der Acumalux si mer direkt erakomm. Éischter méi negativ Resultater, dat wëll ech hei och soen, huet den LCGB bei Arcelor-Mittal Diddeleng ze verzeechnen, wou mir Stëmme verluer hunn, bei der elt, wou mir d'Halschent vun eise Mandater verluer hunn, a bei der Hyosung, wou mir d'Majoritéit verluer hunn. Am Bau an am Handwierk huet den LCGB seng Positioun kënnen ausbauen an huet insgesamt 113 Mandater kritt par rapport zu 70 Mandater am Joer 2008. Dat ass eng gutt Progressioun. Mir stelle fest, datt mir an engem am Bau an engem an enger ganzer Rei vu klengen a mëttleren Entreprisë Mandater kritt hunn, och d'Majoritéit kritt hunn, zum Beispill bei Thomas Piron, wou mer direkt an d'Delegatioun erakomm sinn an d'Majoritéit kritt hunn. Den LCGB ass majoritär bäi verschiddene grousse Bauentreprisen, dat si méi wéi 200 Leit, déi do schaffen, Wisen, Piron, Kuhn, LuxTP a Weiland Bau. Bei LuxTP hu mer déi Majoritéit esouguer nach kënnen ausbauen. An de Betriber iwwer 200 Salariéen ass den LCGB bäi Baatz Constructioun, Kap, Kneip, Pianon, Rinnen souguer als eenzeg Gewerkschaft am Betrib vertrueden. Efforte mussen awer verstäerkt an deene grousse Betriber gemaach ginn. Positiv ass och sécherlech, datt den LCGB am Handwierk bei Electricité Paul Wagner et Fils. e Plus vu 15 Prozent vu Stëmme ka verzeechnen an datt mir bei der Dalkia déi éischt Kéier an d'Delegatioun erakomm sinn an dat och majoritär. Negativ ass hei ze verzeechnen, datt mer bei der Tralux eng kleng Enttäuschung kritt hunn, well mir net méi an der Delegatioun vertruede sinn. Am Finanzsektor hate mir eng staark Progressioun vun de Kandidaturen, ronn 40 Prozent méi. A mir sinn no dëse Sozialwahlen och present an enger ganzer Rei vu Banken, wou mir dat bis elo net waren. Bei der Clearstream Banking, bei der Bank of New York majoritär, bei der ABN Amro mat 40 Prozent vun de Mandater, Grant Thornton och mat 80 Prozent vun de Mandater. Mir hunn eng Presenz bei Hauck Aufhäuser, AG2R a Mitsubishi. Des Weidere si mir an enger ganzer Rei vu klenge Banke present. Den LCGB huet an der gréisster Bank zu Lëtzebuerg, bei der BGL Paribas, eng staark Presenz mat 8 vun 19 Mandater. Bei de grousse Banke Raiffeisen respektiv JP Morgan konnte mir eis Majoritéit esouguer ausbauen. Negativ zu Buch schléit hei sécherlech d'Resultat bei der RBC an der Cassis, wou den LCGB d'Majoritéit verluer huet. Am Garagesecteur. Den LCGB huet seng Presenz ausgebaut, huet d'Majoritéit bei BMW, Konz, Renault Group gehalen. Mär sinn erëm direkt an d'Citroëns Etoile Garage an d'Delegatioun erakomm a mir sinn och do direkt majoritär ginn. Mir sinn déi éischte Kéier am Garage Losch vertrueden an enger ganzer Rei vu villen klengen Etablissementer. Mir hunn awer och am Garagesecteur nach eng Rei vu grousse Betriber, wou mer nach keng LCGB-Presenz hunn, an dat musse mer an den nächste Joren änneren. Findel, Logistik, Transport. Um Findel konnt den LCGB bei der Lux, bei der Luxair säi Stëmmenundeel vun 33 Prozent am Joer 2008 op elo 38 Prozent eropsetzen, a mir hunn och elo do 38 Prozent vun de Mandater. Bei der Cargolux hu mir insgesamt 9 vu 15 Mandater, sinn domadder majoritär. Mir si bei der Chem Cargo Systems majoritär, bei Westair a Luxfuel si mer eleng dobannen a bei der Logistik, am Logistikberäich bei Kühne und Nagel konnte mer alleguer eis Mandate géint eng neutral Lëscht verteidegen. An der Schëffaart huet den LCGB alleguer d'Mandater bei der Lenkerin, bei de Firme Ritter a Krieger a mer sinn déi éischte Kéier bei der Firma Imperial dobäi. Am Bussecteur huet den LCGB d'Majoritéit bei der Firma Sales-Lentz gehal, insgesamt 10 zu 3, a bei der Agence de Voyage Sales-Lentz déi éischte Kéier hu mer do 5 vu 6 Mandater krut. Den LCGB huet seng Presenz bei Denis Schanwe ausgebaut a mer sinn doriwwer eraus nach bei enger ganzer Rei vu méi klenge Betriber present. Am Commerce ass den LCGB bei Delhaize majoritär ginn, beim Lidl hu mer alleguer d'Mandater, am Grupp Cactus a bei Auchan konnte mir eis Präsenz behaapten, mee et muss déi nächst Jore ganz stäerk um Terrain geschafft ginn. Am Parkcenter huet den LCGB alleguer d'Mandater a mir hunn eng Präsenz, alleng oder majoritär, an enger ganzer Rei vu méi klenge Geschäfter, Fixmer, bei der Cooperative, Daily, Fressnapf, Gamm Vert si mir erakomm, Colruyt, Conforama, Seemann, Hema, Mister Mini, Brico, Miler, Batisal, Féiz. Agroalimentaire, An dësem Beräich ass den LCGB bei der Luxlait majoritär. Mir si bäi Munhowen, Domaine Vin Moselle Versis, Cave Bernard Marsat eleng vertrueden. Nettoyage a Restauratioun, Den LCGB huet zum éischte Mol eng Majoritéit bäi zwou grousse Botzfirmen, dat ass d'ISS Facilities an d'Express Service. Donieft si mir bei der Lavandou an an enger Rei vun anere klenge Betriber present. An der Restauratioun huet den LCGB seng Mandater ausgebaut, e Plus vun zwee effektive Mandater, a mir sinn och an eng Rei vun Delegatiounen a méi klenge Betriber erakomm. Tankstellen, Bei den Tankstellen ass den LCGB bei der Total an Texaco net nëmme majoritär, mee eleng an der Delegatioun. Mir si bäi Esso Rock majoritär an och pour la petite histoire bei der Garage, bei der Tankstell zu Bierchem eleng an der Delegatioun vertrueden. Am Gardiennage huet den LCGB bäi Dussmann alleguer d'Mandater a bei der Securitas d'Majoritéit. Bei GVRS a bei Brink's sinn d'Resultater allerdings net gutt an do muss an den nächste Jore ferm geschafft ginn. Ech géif gären am Divers nach e puer Betriber eraussträichen. Bei Paul Würth hu mer d'Majoritéit op ganz héijem Niveau nach weider ausgebaut. Michel Greco a Manpower. si mer déi éischte Kéier an d'Delegatioun erakomm a majoritär ginn. Casino 2000 an Telindus hunn alleguer d'Mandater un den LCGB. An der Administration publique, bei der Enovos an der SEO huet den LCGB d'Majoritéit krut. An den Europaschoulen ass den LCGB déi stäerkst Gewerkschaft. An de Gemengen ass den LCGB majoritär zu Käerjeng, Hesper, Ettelbréck, Iechternach, Stroossen, Miersch an enger ganzer Reier vu méi klenge Gemenge wéi Kehlen, Wolz, Klierf, Colmar, Bierg, Koplescht, Rambruch. Do si mir zum Deel och alleng vertrueden. Den LCGB ass och fir d'éischte Kéier mat zwee effektive Mandater an der Gemeng Déifferdeng vertrueden. Net zefridde si mir mat de Resultater an der Stad Lëtzebuerg an de Gemengen Esch a Péiteng. D'Santé an de socio-educative Beräich. Am Beräich vun der Santé huet den LCGB sech am CHL verbessert. Mir hunn do zwee Mandater bäikritt. Am INCCI bleift den LCGB weiderhin déi wäitaus stäerkst Gewerkschaft. Am Chem an um Kierchbierg sinn d'Resultater net esou gutt ausgefall. Den LCGB huet seng Presenz bei Hëllef Doheem ausgebaut an d'Majoritéit am Hospice civil zu Hamm gehalen. Donieft si mer an enger ganzer Rei vu méi klengen Institutioune ganz gutt vertrueden. An de Privatschoulen ass den LCGB insgesamt majoritär, dëst am Emile Metz, Fieldgen, Sainte-Anne, Saint-Georges, Sainte-Sophie an der Marie-Consolatrice an huet säi Resultat bei der International School staark verbessert mat elo 50 Prozent vun de Mandater. Als Konklusioun géif ech gäre festhalen, datt deen neien Départ, dee mir virun nëmmen zwee Joer am LCGB geholl hunn, sech bezuelt gemaach huet. Den LCGB huet sech als Gewerkschaft en zolidd Fundament geschaf, wou sech drop opbaue léisst an an deem mir den LCGB weider no vir brénge kënnen. D'LCGB-Kandidaten, eis Leit an de Betriber, sinn bei de Salariéen ukomm mat hirem Engagement an hirem Asaz an dowéinst huet den LCGB do wou en ugetrieden ass, gutt Resultater geleet. Do wou den LCGB a seng Delegéierten d'Aarbecht um Terrain efficace gefouert hunn, do hu mer effektiv ganz gutt Resultater opweises. Eist Wahlresultat weist ganz kloer, dass den LCGB als Gewerkschaft kredibel ass. Mir stellen also fest, datt mir op dësem neie Wee musse weiderfueren an zilorientéiert fir d'Leit um Terrain do musse sinn. Alleguerten déi Ännerungen, déi den LCGB a sengem Fonctionnement, a senger Schaffensaart a Weis, a senger neier Gewerkschaftspolitik gemaach huet, si vun de Leit an de Betriber honoréiert an domadder confirméiert ginn.